Tere kaunist õhtupoolikut, head vutisõbrad, oleme juba legendaarseks kujunenud. Karistusalasse seda oodatakse, tuleb ka mingit sorti löök latti ja tuleb Elva esimene! Ja Maurice Willems viib Elva esimesel minutil juhtima. Oi, sellist kiiret algust ma arvan me ei oodanudki. Ei, no täpselt, et täitsa kas lähebki nüüd esimesel minutil kirja. Tuligi see pikk out, nagu sa ennustasid, pall käis korra vähemalt. Ja kui publikust rääkida, eks me poolel kuuleme, palju seda on, aga... Palju, aga ütleme nii, et viimases kahes mängus oli... Viimane kord oli 370 umbes ja enne seda oli... ja Willems leitakse uuesti üles! Ja Elva läheb 2-0 juhtima ja jälle Maurice Willems ja 9. minutil Elva 2-0 eest. Oho! Täitsa uskumatu, jah. Et mäng 9 minuti põhjal ennustada. Juba tegelikult suuremad mehed on ka sinna viidud. No Jagodinskis võiks olla see sihtmärk ja lätlase poole pall läks ka karistusala tagant. Nüüd tuleb löök ja Elva läheb 3-0 juhtima. Mida meie silmad näevad? Dominik Laaneots virutab palli karistusala tagant vasakusse alla nurka ja Karjaginil ei jää mitte midagi muud üle, kui see pall välja noppida. Kuigi Koppelit on praegu palju rohkem kuulda, siis eks tal on mingisugune ikka siuke rahulolu, samas eks see 3-0 on ka mingil määral libes. Ja sellest me räägime, tuleb ikkagi Velkolt üks tagasi. Ja nüüd oli küll Mark Villamura see, kes karistusala tagant, juba ma ei tea, meetreid 20. Andis jalga, aga No jalg on järelikult nii hea. Mängitakse lahti, Mugra löögikoot! Lööb ja latti! Oi! Vot siuke kombinatsioon. Teine värav oli lähedal. Lihtsalt väga hästi õnnestunud. Seda küll, jah. Pigem vaataks seda niipidi praegu. Ja jälle tuleb pikendus värava ette! Ja olime värava ootuses ja see 4. värav tuleb Elvale! Ai, ja kes see seal selle pea vahele pani? Ja Erik Ilves tundub mulle ka, et oli see mees. Nii, ja Velko läheb rünnakule ja kastis on juba 3 meest ootamas. No, äkki tekib löögikoht ka. Tuleb ja Kruusilt tuleb hoopis tõrje. Korjab ära. Korraks otsa, kaotab palli ja nüüd läheb Velko omakorda. Mõtus. Küttal vastas. Nõutakse, et Mõtus võtaks küti ette, lööb ka peale, aga... Ütleme, et tegelikult oli päris korralik löök, et okei. No jõud. Ei olnud Willemsit seal. Nüüd tundub, et Elva on natuke surve alla jäänud, kui nüüd nii öelda, et jälle Mõtus palliga toimetab kasti ümber, võtab ette, üle astet, karksöök, Paava lööb ja tuleb ikkagi Velko teine. Ja tuleb. No pikalt oodati seda. Ja 66. minutil siis ja tulevad need 2 vahetust ka. Ja praegu on, ütleme, Velko elab. No nüüd läheb mänguks. Ja tuleb... Ja siin mängida on umbes veel 15 ja lisa, et... Okoro pikendab. Okoro! Tuleb ka jätk, Lehter ja ka suluseis. Lipp tõusis juba vara üles. Lähevad lõkkele. Aga vaatame. Lehterilt hea kaitsetöö ja nüüd minnakse rünnakule. Okoro palliga, Lehter, Põltsar on ka, on seal Paju veel läheduses. Põltsar paremal äärel. Senderdus värava ette ja tuleb Elva 5. Ja Elva pingil on näha sellist emotsioonipurset, sellist rahuldust, et lõpuks ometi see 5 tuli ja ei keegi muu kui David Lehter. Lööb Elva 5. ja selle hooaja 8. Annab sellist mõnusat vaimujõudu ka see 5-2 derbivõit Elvale järgmiseks mänguks Viimsiga, mis ka on kahtlemata selline vinske vastane. Kindlasti, aga selle võidu pealt nii palju löödud väravate pealt võrsil seda usku on ja tahet on neil kindlasti tohutult. Ilveselt ka mingisugune
üritus ebatäpne see oli ja Koppel vilistab selle hooaja teise Lõuna-Eesti derbi lõppenuks ja jälle Elva võidab sedapuhku 5-2 skooriga. No Tartu Velko ikkagi, kui skoori vaadata, lagunes varuosadeks. Jah, ja näha on, kui võimsalt emotsionaalselt Elva mängijad, ilmselt nad kodus ka nii